Hello guys, this is RJ aka it's on me. Higwa kay ka. Ah. Higwa kay ka. Ingon ka, apil ko. Apil is. Apil ka intro pag anay ko di ko kawat. Hindi gani ko kay Ako ko. ako na asawa day Liza. Musta Brad? Sa Musta? brad. Ang So di mahimo ko ay intro ha. Okay, Mabiyan akong ganahan ko. So mo Sige intro na ko. Intro. Hello guys, this is RJ aka Dancer ka intro baby. Oh my gosh. Kill. Ganahan jagay ko anay mo. Antay. Mingawan sa Diyos ko ba kay di kaya kay ikaw yung dancer no. Right. So masayaw sa So, special. Kuhaan lang ko sa iyang costume. Panganaw, kumbrang kita nun. So, no, kuan man ni sa mga wa sa uso na inani man gini oversize. I know, but akong isulo ba murag kuan? Barangay tanod na ako. Ako may kuan ni mami. Agree. So, kuha ko special guest ha kay kuan ganing grupo ha good. So, she knows na kuan refuge akong gikuan. Akong gi-intro, intro akong gi-review. Before. Last week. That was last week, yeah. And I really liked it. Yeah. So shout out to Jairo, yeah. So from Dolho Fatima mo tong grupo ha. Oh, marami Yeah. ka ito sa Jukog Tulbo. Katugod mo. I don't know. Pero Okay, sa una with nag-aasa. Jason. Yeah. Practice, I think, yeah. Yeah, we'll talk to that later. So Dolho Fatima, yeah. Anakapan kay taga Dolho man sad ni. Morning grupo na hait sig kayo, yeah. So usan is pinaka-hait mo nang gida ka diri kay kuan pilong tiga sa kuan pag react ba kay dili na ko mag-grasp Makaya. ilahang kuan kay grabe na kayo. Grabe na kaya lang kung kanang backup. Ginana sa ka-intense ang kuan. Yeah. So, ready na ka? Yeah, Ready na ka? Yeah. So, I was born ready. atong pagawas from all the way from Dolho Fatima, pinakagahi, man, gahi pa sa spalto, man. Gahi pa sa spalto. Please, let's welcome Underground Street. Yes. Yes! Oh. Underground Oh. Streets. Mo nang gingo na Streets. gahi pa sa spalto, gahi pa sa bato ka. Oh, Laom ba? Laom. Ato man sa underground. Underground. So, di na ni mo makuha na imo pa din na makuha. Titi pa na ni mo. Gosh! Kuya, Kita ka? na ilahang mga costumes. Uy, nindot ba? Solid yung Yeah. underground. That means Gahi like kayo. like to the armor core cause like Kabaw ka unsa ako ang makuan jud pati ang ilahang pag-pose, arrangement. yes. It's like measure na your measurement ba no? Oh yeah, so like diri ka nya. Yeah. Mo ni gakuan wala ba Mo ni- tower ba inana ba like ka? It's- When it's really nice na Pero kuan. ginag si D Soraki Which one? kanang Let me see. Let me tapat put my ni kinsa na si Bilong? they belong this one. Si But this Bilong. one, you belong. Si Bilong. So Si Bilong. I know that guy belong. And this guy, you mean? Yeah, cutie. Yeah. So taas sad. Idol taas sa sila. biyatin ako sa D Soraki. So yeah, Underground Street. There you go. Yeah. Let's I bet na kay mga list din na atong magkuan matuki na to sa mga members of Yeah, sa so nakuan. from our reliable source. Yes. So, niya pa yun siya diri na brief record. Yeah. So ata sa brief record, brief. Murag di man ni siya brief kay taas man. Yeah. So atong ikuan ang mga members, yeah. Oh, Ang mga members sa ato ati ikuan. Okay.
may mga members sa atin. Naka-notice take ko sa ilang kuan o logo. QTV ka ilang logo no. Yeah. Murag kuan kayo I didn't sa even realize na Philippines ilang ko anong 3 logo din. stars, niya ay sun. Yeah, of Yeah, course. na From ay- Pilipinas man ang ko. Oh, Yeah. yeah. Unsam na? Oh, like UGS. UGS. Underground Streets. Yes, that's what So, it is. 2017. So, unsam ni sila founded 2017. Yeah. I So, think oh, that one- founded in, I don't know the exact date, but in April 2017. Yes. So, ang ilahang founder and director is Mark. Let's pull out the Mark. Let me So, see. si Mark. I remember Mark. Oh my God. Look at that. Man, that's why. Wow, swag let me pull it kayo. down. Uy, no, Yes. ayan kay siya ba? It reminds me of like sa international kay Chris Brown. My God, And then na kay Mark sa Cebu. Wait Ah, sa, teka. ang akong ma-remember sa una, katong naa pa siya kang Jason, pero di man yung gamayan. Karon gamay gihapon, pero murag ang ngayon na jud kay siya. Grow up and grow. Murag na ko. daghan na jud siya kwarta. Kasulit sa kay. kusyo, oh. Murag sa siya is Kastakli, ya. Murag Oh my ang God, dating ba. ganahabi ko anas kasta. Yeah. Lover boy. So, yeah, Yeah. that's the founder. Na I ang tell you. ilahang assistant choreographer is Sam. Ooh, look at that lady. Oh, Get back! siya. Get back! Yes! Oh my God! May chicken na siyang bayhan. Ay, nandun pa nila kanana. Sa una, katong sila ni isa tong pangalan si Darian. Darian. Okay, kasi since nag-storya ka sa imong idol na si Darian, let's just No, kanisa siya. Okay, kanisa okay. siya. Hold on. Sorry, Kaya Sam, but murag- Sam, I had a lot of words to this lady, but I'll save it for the next, to the next round. Okay? Okay, She's more than enough. Yeah. So kailangan i-shag usag yung Oh, content. for Usag sure. yung content. Oh, Sa invite na sa for Like, sure, ha? Kaya- masuko mga ganyan ba? Hindi, gini pwede. Mabungkag yun, di tanan yun. Yeah, but Yeah. Oh, sige. she should have Okay. a different segment. Okay? Oh, okay. Yeah. So, Sam ato- is what So, she's... si Sam ang assistant choreographer. Oh, see? So, I bet Assistant. kung assistant choreographer ni siya, ang choreographer yun nila si Mark. Oh yeah, for course, kasi siya man mo handle sa tanan ako. Okay. Handle man siya sa tanan ko. I Founder see. siya mo ikuan. Either way. Founder, director, director. choreographer. Um, and then assistant choreographer si Sam. Yeah, so founder, I think na sila yung He's a director. founder and director lagi si Okay. Mark. My bad. So, assistant choreographer and then Ang assistant. assistant director, di na to dugayon, uy. Oh yeah, for sure. So, Si, ang assistant director kay ako yun yung paborito si oh no. Sir, kumusta? Good morning. Ay, wala ko late. Wala ko late ani. So ka sa iyahang PE na Oh. class. Oh my god, di ko man late. Uy, excited ko permi. anong yun sa mali mo na pagka kuan sa PE na di ba kay Lucy? UC Oy, man na special- siya. I know, pero special class na ko, ang PE na siya gyud akong kanon. No. Mo na akong ganahan na maestro. Ay pag dinap. Ay pamak. Oh, gina, Ito siya ba? gyud si Sir. Ay, Fem. may mga ba? Yeah, Oh, si Fem. Di ka? Oh my God! Di ko katoo. Pero every time na gina ko remember sa una or basta magtanaw ko ni Fem, katawan lang siya kayo sila. Yeah. Binabasmile. Ah. Kanang musunod lang yun tanan. Actually guys, nga nung gitawag na mong Fem kay sa type 1 pa siya Fem ang tawag. Pero I don't know kung unsay tawag ninyo dito. I bet Jed or Jedrel sa inyo Underground Street, but for me it's still Fem na Yeah. ginalab Pero siya ko na ba? member sa Endearment, Type 1. no? Yeah. Endearment sa type 1. Thank you so Wow! much, Fem. Protect this guy at all costs. Kay mao gini siya. Duol ni sa kuang heart pod na kuan member na ko. So, asa man ko sa imong heart di ay og duol siya sa imong Duol ka na nakadali niya. Pardong nasa ubos. Sabi ko magtigi niya ni Fem. Oh, yung Fem. So no. Well, this guy is kanang butan kayo niya nangayo kog mga information. So Yeah. good thing to know na member siya sa Underground Street, which is so much better. You No, know? kuan jud, no wonder na maestro siya kay murag update
kasaligan. Kasaligan niya. So, Very responsible niya. Down to earth lang gihapon. sa smile lang daan, mura kag No, marabag smile. Kwarta na ni. Ah! Sir, kwarta na kami may pang snack ba? So, yeah. So, Okay, yeah. ang next na to, Next na to si Paulo, si Toy Toy, ganahan lagi ko aning pangana. Yeah. Si Darian, my idol. Oh, my let gosh. me pull that Darian. Let me see. Darian. Actually, si Darian, kay naman may nakita na picture set. So, i-pull out na lang sa namo ang iyahang labi-dabi. So, let's Huh? check. Yan, labi-dabi. I'll show you. This one. Aww. Oy, si Bilong lagi na uyap tayo sila. You don't know. Tuga naman silang uyab. Oh, I Yeah. don't know. I'm not updated. Oh my Busy God. kayo sa kuwan, pero bagay kayo. Diba? Bagay kayo mo. Umayan kayo. Actually, nung una pa siguro ko ano naka-feel na murag bagay sila. Kaya sa una pa man sana sila na murag nagkasayaw. LinkedIn. LinkedIn yun. Darian is Mo din ang baga kay nag-lipstick si Darian sa una. Siguro sa una pa na siya pa-cute-cute. No? Mo yun ako manotice. di man siya nato kakuan ng si Bilong kay Gwapo gwapo man si sad Bilong, niya. gwapo Ang si may kay mo Bilong. breakdance si Darian said Mortis likewise is may si kay mo sayaw. So Artistahin Ano? sa yun pati si anong dili Bilong. man magkasila, di ba? Murag Robin Padilla si Bilong. Uy. Oh yeah, look at that. Oo. Look at that. That's right there, man. That's like Hait. belong. Hait, I yeah. belong. Yeah, he belongs to Darian yun. Okay, so next na to na kuan. Okay, so after Darian si Bilong. So duha na sila. Okay. Uy, napasad. Wax. Wax. Sorry, wax. So wax. No, so wax. Oh, so wax. Yeah, Okay, wax. wax. Oh, wala din na wax. Wax. Okay. Oh, give me this bag of wax. Yeah. Hey, Hey. Dexter. Si Dexter. Dexter. Wala pang hook. I don't know. Daghang kay kog mga nakita ng mga dancers before na. Pero, wow kabaw kung unsa gyud nila ang mga names. So, si Apil si Dexter. Yeah. Mhm. Kung naagay kay picture, pull out na lang. Clark. Si Oh, Clark Clark. kay Let me see assistant on this leader one. ni siya. Okay, let me pull out Clark. Oh no, that's Wilmar. Let's just Wilmar stays Wilmar right there. Wilmar is what? A leader. Wilmar si leader. Okay, that's good. So siya may leader, then let's pull out. That's That's Wilmar. Wilmar. Yeah. Leader Okay. siya. Pareha may type Adidas. Oh yeah. And then let's gonna pull up the Let's pull up Clark. Mo ni Clark? Yeah. That's Katong Bona kung gingon na Disoraki. I think so. I'm not sure. I'm not sure, but yeah. Cute. Cool kayo yung braids. Yeah. And the background and yeah, it's Cute kayo. dude. It's Kamao jud siya. awesome. Dancer. Kabaw ka unsa sa dancer no kung may ka manamit na kay fashion, creative kay ka sa myself. Yeah, sakto. Dancer jud ka. Dagan sa kagkuan, kuan ba? Ha? Dagan kag dagan kag masayaw. Ina na jud ko kayo kun. Dagan kag masayaw. So yeah, underground street. So na pa may pa. makuan na to da. Naasad si Tonton. Yeah, Tonton. Yeah. Tonton. Si Dandan. Wow, kaya mo mga pangalan eh, Tonton. Oh, or Dandan. basin na sayop lang ko. Tonton niya na Dantu. Dili na siya Dantu. No, Dandan. niya na Yeah, siya. of Okay. course. Ayan, sige, ganito. Napa. Tonten. So, di ba, wait lang. Di ba, ang atong tawag kang Jedril kay Fem, endearment man na nato. Yeah. Siguro ilara ning buhat-buhat no na mo I guess or so. mao na gyud Basin- ni nickname. I Ganahan don't jud kay ko sa nickname natong kita mga Pinoy ay kay mga Yeah. ang usay ang ilang pilion na nickname kanang worst na kuan, Yeah. pinatiguang or kataw-an na no. Pero manahilan tadaan na sa mga pangan rin na maobji pangan or we really don't know kay ang among source si Fem, si Jet. Pero i-comment lang ang inyong tinuod. Kung okay, kung di ninyo ikuan lang, it's okay. Pero kung inyo yung pangan ibutang i-comment lang. ninyo ang Kaya mo kuan para malingaw ta. I-withdraw na mo ang kuan dali. So, no. Pero kani pa lang daan, lipay na ni sila na at least na recognize mo na appealaan na niya mas
inato raman ni na podcast. So, But it's really have to know their real name. Yeah, mas na nindot kuwan yun, kita. mas Kasi nindot yun, nickname lang na kuan. Pero at least ba? yeah, Nami na kay pull out na ilang kuan. pamilya, malipay Of sa, course, di ba? ma-pull out Like, ang kuan. kung daddy or kung minyo naman or unsa ba. Yeah. So, Next na to, after iton 10, si It's Shoot. Wow. I shoot. Our family, So, common ang pangan, pero dili common, oy. hait Dili ba naman? common. Sa unsa ka dili ka common na ay toy-toy. Amin ang ishoot ba? Tonten Nagkana ko kauban na o ishoot. ishoot. Tonten niya ishoot. Yeah. I-shoot ang tonten. Sawa. Napasad si Ivan. Mhm. O, diri na kanang mura nagkanang Medyo pinalaysyo na. Laysyo na. kuan na. Amerikana na Ivan. ka. Ivan. Philip. Or ano Philip. na? Philip. Sa uro pag British. Philip. Yeah, Philip. No, Philip. And then, EJ. Oh, diba? AJ lagi. AJ, RJ, a.k.a. AKA dancer ka. Amen! My man, EJ. Music diha. Go, EJ. It's Go, RJ. Go, EJ. Wala kill. Wala kill. Yeah, so and there you go. Those are the members and the founder, assistant. Company. I just realized na grabe lang structure sa ilang grupo kay kato akong grupo sa una god. I mean, ako nadakan sa is either naggrupo a member. Uso ninyo sa una. Yeah, sa member na mo, sa Yeah. member na under ko, usar gid ang leader. Yeah. And then when I when I form a crew, ako sa leader, ana ba? Pero nasa ko'y assistant. Na ako'y assistant at that time. I just realized na ako'y assistant. It was shout out to Maki. Maki akong kauban. Maki. So, Si Maki Boy. Maki boy, I will right there. That's Maki right there. But yeah, so ang ilahang grupo na siya, let me see. Na sila founder. na sila- So of course, na gay founder. founder, Na ang choreographer, assistant choreographer, assistant director, assistant leader, and leader. Yeah. So, So- can you imagine sa ilahang kuan kung like you said, kumpanya ba na style So ba? excited ko na mutanaw sa ilang sayaw. Kay organized man yung kay sila. It Oh, will yeah. always reflect good sa sayaw. Makakuan lang ko ba kay unique ba? Unique ang style sa ilahang member ilahang gi kuan ni Mark ba? Oh, kay Pamalakad. kuan niya. Yeah. Pamalakad. Ikaw leader din na. Yeah. Founder man ko pero leader ka din na. So, So, kana leader ka na kay assistant na leader, yeah? yeah. And then assistant director. Mhm. Mhm. So, excited ko kung sa kuan ba? Organized lang jud kay sila. Sa karon manggod na generation or sa era sa mga dancers karon murag sa nung una tapok-tapok lang diretso, well kuan na gid sila ba o nag-meeting na gid sila on how they Improve they will improve Yeah. themselves ano ba no? Yeah, so kung inana magkay ka structure ang ilang grupo, yeah, Mhm. ato i-pull out ang kuha nila, ang ilang mga titles na Oh kuha, yeah. Ato Yun ang i-pull ilahang mga Mao nang gidagyo taga dire kay di na ko masagang ya. So, I don't know, sao ni mo ani. Sakna lang yun. Kuan. Sige, ato nang I kuan feel like- akong Akong na-feel bag, akong katawa o katong katawa na kuan pareha. Bita. Yeah. Bantay ka. Imo ka lang katawan ko. Okay, so, from our reliable stores, yun siya brief record ko, no? Pero I doubt it. Di siya brief kay kuan yun. Yeah, so Pants gid. mao gyud dili brief na pants gyud na. Okay, so ang ilahang mga achievements, Grand Champion Cebu's Best Dance Crew Season 2. Ooh, Yay! That was 2023. 2023. Yeah. So that was last year. 2023. Last year ba? Kung 2024 ta karon. 2023 last year. I know. Okay. Kill.
Grand Champion Madrigal TV Manila 2018. Ooh, 2018. Wow, grabe ni. Adto gyud sa Tilag Manila, no? Okay. Siyempre, kung hait na ka sa Cebu, sa koa lang ba? O sa dream gyud na ninyong mga dancers na Alangan, yeah. Kung hait na ka sa Cebu, I mean, mo explore manggug ka. I mean, ma-feel na manggug na nimo na, oh man, this wala kay kaatuan. Wala man ka namang, there's nothing left. Gi ka naman nga to, champion sa mi dito, gi ka Yeah. naman sa dire, champion naman sa mi. Wala na may line ka-showcase sa mong kuan ba. Yeah. Kay, lig-on man mi. So, ato tas mga dagkong mga halimaw sa nga to, mga to mga sa laing na dadapit, Yeah. in which na maka-experience ka niya, ma-challenge sa di mo mong self. Yeah? Yeah. So, mao na. I agree. So, lahi sa nila na achievement, they were the grand champions, Sinulog's best dance crew. Oh, kana, dako kayo na. Dako kayo na, sinulog, dako Oh kayo my na, dako kayo na God. event. No, dili lang kay kausa, not once but twice. Oh my God. 2018 and 2024. Sounds, So, that's karon lang January, right? Yeah, This year. Oh this my year. God. Very nice. And grand champions at sila sa SM Consolacion Dance Fest Oh, 2019. 2019, yeah. Wow. Grand champion DepEd Dance War Tubigon Bohol 2019. Wala na, nanglangoy na. Okay, Nanglangoy na sila. Yeah, I bet ang nagsusul ani na mga to tag contest kay kuan si Fem. An, let me For pull sure. out that one kay kuan. Balik ka. Kay Sir, inspiration ikaw jud gid na among ko siya. kuan gid, sir. Yeah, idol kani. jud kay pati ang picture niya karon idol jud kay na ko siya. Kalangan-kalangan. Like I said, I need to protect this guy at all costs. Yeah. Oh my gosh. Idol kay na ko ang brown shoes ni Fem Deha. So, next. So, after sila na nang langoy, no? Nibalik sila sa kuan, sa Cebu. backstroke. Sila. Okay, grand champion sila sa Sugat Kabanhawan sa Minglanilla. Not once, not twice, but thrice. Oh, my man, God. massive congratulations. 2018, 2019, and 2022. Of course. Ano man. Yeah. Ano man di, di My ba? God. Yeah, sa imuha pa yung lugar, Mingdanilla. Yeah. So, mota na ako isulti na, oh my God, sa Minglanilla na lisod kaayo sad siguro, I don't know, ang mga tao ba na kung niadto kag Minglanilla usay kana diha busy man ko kay na umaligya sa palengke or Yeah. Pero as a dancer and then as a like a crew, kana man kung lugar agad kanang kabanhawan niya. Yeah. Kuan man gud na gud mo gini at ngan gyud sa mga dancer kung ganahan mo showcase gyud sa inyong Oba. kuan. Kaya mas daghang tao. Daghan sang grupo gud. Pila mo kabuok mag-compete anak gud. Oh, So yeah. pila mo Mas ka kuan. con siya, mura siya grand na. Yeah, grand jud na kon grand contest right next sa kuan ba sa Sinulog ba. Sinulog So na sa mga kabanhawan na Kabanhawan. kuan mo nang pangandaman na nila. Yeah. Yeah. And kuan sad ginadayo sad yun na ang Ang lugar Kabanhawan sa sa Minglanilla. Minglanilla, yeah. So Correct, not yeah. only that, so grand champions at sila sa Dalaget Dance Craze 2023-2024. Ooh. So kaduha, grand Back to back. champions at sila sa Sayo sa Subo 2023. Wow! Isa naman na ay wala man I kapila na mean, ko sulti ka ba? ano, Mag grand champion. Oh my God. So, kay gusto sa siguro nila, sige lang tag grand champion ani. So, first placer na sa first placer sila sa AP Party List 2022. Yeah. Alright. And then, first placers at sila sa Buglasan, Dumaguete, 2018 and 2019. So, second time in a row. First placers at sila sa Tondo, Manila Dance Contest 2018. Wow! Ooh. So, wala na. Wala na sila ng langoy. Wala na sila ng nangon. Yeah. Pero, come to Nisakay think of, sakay na, Hirap pa pa na nila. Pero, come to think of it, like, nangato sila Manila. Oh, man, kanang inana. I just imagine kung ako ang grupo atong time man, maka-atomic kuha na, mabalita din. Wala mahitabo, pero, happy ko ani na crew. Na Yeah, I naka-venture feel- sila na nakuan ba? Yeah, kay Venture na mga kuan. makabantay ko nimo na like magtanaw kag
kanang kuan sa mga laing grupo. Dili to di mong grupo pero malipay ka magtanaw na kayawa. It's still in my blood. Marag- Still in my blood good sa akong veins na kung makakita ko musayaw. Basta mga dancers, no? Yo, radyo gyapon ko kanang kuan ba? Ora Yeah. gyapon ko. Kirig-kirig. Dili lang ako singkuranan pero Yeah. ganahan gyapon pero sound taman. Yeah. No, you have to go back good or sayo jud ka. So Yeah. second placers sila sa Subarao Festival at Puerto Princesa, Palawan 2019. Oh, Wow, grabe, ilang mga Palawan. achievements. And Good. and don't forget and counting. Oh yeah, for sure. Oh my God, man. Underground Street. Grabe. Grabe na grupo, man. Ura bag, Wow. so may ura mag-armor or kanang ilawom ba sa ground ba na mo na imoy kabangga. Ura bag, man, suda ng grupo. Kita sa achievements lang daan. Ura bag, pinakli ba? Ura bag, no wonder na inana sila og structure sa ilang kuan grupo. Yeah. Yeah? Nindot kay pagkakuan ni Mark. And si Yeah. Mark, small but terrible. Yeah, gamay pero man ang kuan niya Ang concept. utok niya, creative Grabe, mind yun. bata. Grabe. Grabe, shout out Mark. Let me pull out that Costas. Ibalik na ko ang si. There you go, man. Hait kay ni siya na kuha niya na. Solid picture ba, like niya. ba? Nilip ang background. Founder na. Ora kag I am the founder. Let me see. Wala? Ora mag look at I me. am the boss. Ora like look at me na. Look at me na. Yeah. Man, saludo. All that we did from the crew, saludo. So, dili makumpleto kung, yeah? Dili makumpleto kung di ka ka-real ka lang. Yo. Oh yeah. That's what I'm here for. Matang kuan na ta ka para That's what maka-witness I'm ka. here for. Kay di na to Okay, mapugnan ang ilang masasayaw. achievement at i-pull out ang ilang sayaw. Yeah? Let's go. Let's go. Ato is hirit nila yung mugna nila yung kuan yung sayaw nila kay pinaka the best ni. Okay, get ready. Here we go. And let me back a little bit. Boom, let's go. Actually, this is Wait lang, unsam na SB Night 2024. 2024. So, ang kanina contest is champion ng Underground Streets sa San Fernando, Cebu. Okay. So, bago-bago lang na Pass siya. Yeah. So, shout out again to Sam Rivera kay ang iyang video among gigamit. So, ngano man di ba? Membro siya. So, Yeah. iyang grupo among kuan, di ba? So, subscribe sab mo sa iyang channel. Naman sa kuan. Nani sa siya iyang kuan. channel. Of course, she Sam has to. Rivera channel. So, subscribe mo. Yeah? Mm. Okay. So, let's pull out and then we can see right Subscribe. now. Subscribe. Missy Elliott, for it's him, the Lord Almighty, who allows us our success. For if he made heaven and earth, in God we must trust. Uli committed din sa Samo Daguan eh. Gana niya. Right, Commit picture ka. sa Commit ka. Oh, man. Boom, full twist. Hip hop better wake up. okay, style is now. Oh, grabe nila kakuha ni. Grabe ang Ganahan sa kay Buhay sa ilang sa hairstyle nila, dili sila yung mga nagin yung sa budget. Oh, yeah. Wala yung music na moment sa ilahan. Tell me they got that in slow. Ang transition sa grabe kayo. Oh, there you go, the leader. Founder. Yeah. Look at that. Man, Oy! Ang yung facial reaction. grabe. Puro Oh, man, that nigga, he do that for ages, man. Ooh, wow, what I'm so excited. bihig daw. Yeah. That sa level. Oh, yeah, Feb. Mura gini, slow mo kuya. Yeah. Oh my God.
Oh, yeah. Dahil. Hindi na steeping ako na ibigay mo na nagkadot ka na ng bata. Ganun style, ganun na sa ganun mo. Ooh, that's sexy. Oh, grabe yung twerk eh. Oh, maritay. Grabe. Oh, twerk. Ang isang, uy. Oh, I like that step. Grabe. Oh! Kailangan mong malaman. Kung bakit sa umaga pag-gising mo bigla nagbago Oh, na. Nakatula na siya. Deserve an explanation. Nilabitan ko. Nilabitan ko. Ang asin! Kasi nagbilong. Buang silong. Buang silong. Kasi bilong ya? Gawa na bilong. Oh, this is special campaign. Grabe. Oh, there you go, my man. My man. Ooh. Hey. Oh. You can never go wrong with Sam doing one. Man, this baby. So, wow. Mas yeah, dili tanawa. Ang leader nila si Mark, but doesn't mean na si Mark anything. Nag-run sila kung Ah, man. Grabe. Grabe, nice. Good, bro. Dude, Wow, nice. the best, the best, the best, the best. So, yeah, I mean, natay, I think nasa sila lang na video, pero ako sa itong i-save, kaya nindot man sa to, pero, yeah, so, para nasa tala yung segment sa ilang Oh, lain na yeah. routine. Yeah, but But, kailangan ko. yeah, kaya, Ga- there's so gab- much to say with these people, I mean, this crew, yeah. I mean, synchronized kay sila and at the same time wala bitay ka na usahay manggod sa kanang mukuan sa grupo na ay kanang grabe og energy ba na usahay na magunag step ba ron. Oh yeah, kalaman super excited Kaya kay ba. super Pero I don't ba- know, but nagi uban sad siguro kalang musayaw ba na urag offbeat kay sila. Pero Dili sila offbeat or iya lang siguro ang the rest. hinay lang yung siguro Yeah, lihok na dili, to. ay. Yeah, Nato. ana ba kanang murag wala mag-balance ang energy ba. Yeah. Kaya sila kay balance ang energy niya lain-lain ang ipang-highlight. Yeah. Nasa kuan si Bilong, na si Sam. Nice, no? Man, no wonder na Grabe si inana ang Mark. structure inana ang structure sa kuan sa That's why Sa daghan crew. silang mga dao. yeah, kita ka silang
list sa ilang na grand champion na dili lang kay like first or second or kuan grand champion. Yeah. Talking about grand Yeah. champion. To Mark, to the rest of the crew, man, I couldn't think anymore. Like, Yeah, grabe na lang kuan. Murag super hurot akong bilib. As in, Mark. Ayaw sa hutda. Okay, napay kuan na Napay to. kuan. Napay. Yeah, Kay pero daghan, kay mga bata pa sila RL, so daghan pa sila. I know, pero imagine na good, kuan pa Watching. sila, kuan pa kayo sila, fresh ba, pero I mean, tatawsid sila, pero ang achievement ba, I mean, And sad sa kuan comment meh. na ko ang ilahang mga lawas dili sa ingon na kanang super ka bata na payatot bitaw kayo. So mhm. munindot sila tan-awon na Yeah. binigay costume na ilang Oh, murag yeah. mga unog tao. I mean, ganahan kay ko na grupo na uniform ang costume gid. As in like when I was like sa type 1 sa una, warag usa gyud na sa ko ang present ko na ikakuan sa audience man na kuha na mong costume Yeah. presentable, ana ba? Oh, RLOy kayo Okay. kung ako ang judge sa dance contest, apilon gyud nako ang kuan Yeah, costume. ang costume. Kaysa costume palang daan, makita naman sa good nimo unsa ka creative Yeah. dancer. Like mag-play unsa ba? True. Like unsa nimo pag-present ang imong group o imong self. It speaks about tatanawa sila uniform, it means they're all in one level. Yeah, one Underground. underground. Man, All their underground, feet street, bro. underground. Solid kind of crew. Nice. Man, I really like it. the best, Mark, the best, and the rest of the crew. Sa shout out ni Jedril, ni Sam. Pasensya sa ubang wala ko mailhi, pero yeah. Si Paulo, si Tonton, si ano Tonton, ha? Si yeah. Toytoy, So, si si Toytoy, Ishot, yeah, si si Ishot. Ivan, si Philip, si Man, EJ. look at this! Oh my God, I can memorize it. Look at this lady. So, hopefully, magkita ko live, hopefully next year, I guess. But, No, it should be next year. yeah, hopefully. So, May lawas, like, yeah. puhon. And lawas, yeah. So, guys, Underground Street, what can I say? You guys are knocking And- hard and yeah. then killing it. Yes. You're like the, how do I call this group? The hottest crew in Yeah. Cebu right now. Ground Street, man, you're the best crew, and then mag-expect me sa lain na sa na routine and something. And then, hopefully, you guys can makakuan sa mo ang podcast. Yeah, like, hope you can like, Like, share. O, and- kubang mga dancer pa nagtanaw sa ila. Yeah, Diba? no, ilahas ang family. Like I Family. said, like, para sa imuha, mo ka magbalik-balik tang kung tanaw sa imong mga videos. So, Thank you. yes. Thank you. So, Thank I'm sure you. daghan sila mga fans, no? So, Mm. like, share, and follow. Yeah. And also, kanang comment mo. Appreciation, so as a dancer Yeah. and then an spectator for you guys. Like, as a fan. As a fan, yeah. yeah. Me as a dancer, yeah, as a fan. to As a you. fan, as more than a fan, Mhm. Fan. So, may usod ka. so, yeah. Amo aning gidalit sa inyo ang mga dancer there sa Cebu. I mean, kamo mo deserving ani na. Yeah, Well, hopefully whatever success na will have sa atong podcast, ato Yeah, i-dedicate share, and dedicate. i-share na to atong Kaya mo man blessings yun sa main tanan mga purpose ko sa dancers. podcast good kay Yeah. aning solely for the dancers locally sa Cebu first kay siyempre taga Cebuano man ta so Yeah. atoy Taga Cebuta, I'm Yeah. here Cebuanos. under yeah. Cebuano. So guys, yeah, please share, like, follow the page. Yay! Underground Street from Dolio Fatima, baby, ha? Yay! Applause, man. Thank you kayo. Thank you kayo. Thank you. Okay, I think real lang mi kutob. Okay, urag, I don't know, kadlawon na. Duty pa, laba pa ko. Okay, this is it. This is RJ, aka Dancer, ending. Wait sa. Huh? Balik. Balik? Kay dancer mo gutoy mo lang. Oh, my man! May gining na ako itupad rin, no? Sorry. Hindi ko masubot kaya ako yun ang paborito. Okay. Rewind.
streets. Underground Street. By the way, this is RJ, aka Dancer Ka. And then... Benar ang buhok. Really? Yeah, they're like So, in the... daghan mo sa kung mga gipang admire gid ng mga dancers gyud. Oh yeah, Like but... also San Diego. Yeah, but... San Diego gyud. San Diego are let's another topic, but San Diego's are kung ano, tatak na mo guna sa kuan when you Yeah. dance to group, but this one's on Kani hip hop mga hip hop man Not na only style. hip hop. I mean crumping. Yeah, hip hop and crump, and yeah. yeah, so yeah, underground